Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nae bif-eu baoq anr-eu garkawv mae. Nymq-mr tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Yeqsur khawf Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer khawf Yeqsur mae. Jarlif lafkhoer hawngae, Miqyaer, Yaqyo Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Miqyaer, smr ghaq tiq ghaq taefmae laer maeqnaeq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq laer aerngae tiqjawr-aq, heulof-aer dur mae. Nawr yawu tiqsiq yur-awr hawsher. Hawnar, yawu tiqsiq taef-a. Aerkhawf, ya uv khawf, ya uv ba, ya uv shuir laer, ya uv tiqsiq lafkhoer smr jeq anr-eu mae. Miqyaer smr ghaq tiq ghaq khawf teulof-aer dur-eu mae. Yeqsur Kali-euq baoq, Miqyaer nae bif-eu baoq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq Da nymq-mr keuvni maqcaevler ni gar mrluf-eu mirnae, ngar khawf yamr mae. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq aqyawf-anr saef-eu gharduq noeqcaev-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu nga laer maqsiq nya-aer, Yeqsur nae mr-euq gar-anr mawr ngae muir-eu mae. Aqyawf-aq, jawrnan-anr khawf maqmr khmq-eu jeq mr-eu taef-aer maqloq ni, Miqyaer-aq, aqyawf-euq Aqda ma laer aer-awr, Miqyaer khawr-eu aqyawf tiqkawv ma laer aer gar durler-eu mae. Khoermirnae, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Aqda kharmr-eu jeq zaqyo mrnya mae laer aernaeq-eu mae. Yurdav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu deuq Yeqsur-anr muir-eu jawrnan-anr khawf maqmr khmq-eu jeq mr-eu uqtaf, Miqyaer-anr aqyawf-euq Aqda le laer aer-eu mirnae, myavnav-awr diqsaef mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jawrnan jav mirnae tsawrhaq jawrle-euq maqngeur-a. Tsawrhaq jawrle-euq mirnae jawrnan javlar-euq taefmae. Jawrnan-anr maqmr khmq-eu jeq Yeqsur mr nga laer aqyawfmaf aer-eu khoer-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq naeq-eu gar aer-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq dawq narhaq mae. Teumirnae, ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf ngaq-euq maeqnan caw tae-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-awr, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqpar shir mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf ngaq-anr jan-eu mirnae daef-eu jeq ya-euq mae. Tsawrhaq teudeuq-anr ngaq-euq aqlaf lafkhoer nae tiq ghaq-iq maqcae dov maqluv dov geuf nya-a. Yaw khoerdeuq ngaq-anr biflaf-eu ghaq pyeuf-eu ngaq Da-aq, dawqtawv khoertav huiq-eu ghaq mae. Ngaq Da nae khanqlanr taq-euq uqmov aqyawfmaf-anr tiq ghaq-iq maqcae dov geuf ghaenya-a. Aqda khawr-eu ngar-aq, aqyawf tiq ghaq ma laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv khawf heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Naqyaqlaer tsawrhaq pyeuf-eu Yeqsur-euq garkawv hawr-eu, aqyawf-euq khoertav Miqyaer nae muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer hawr-eu Baoq aqjox-aer saevdav naeq-eu garkawv nawmaf siqluf mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, aqyawf yawqgar navluf irdoe-awr, yawmuiq jeq mrmr-aer naeq-eu Baoq uqmov saqluf-eu tsawrhaq deuq-anr nargawr lavtaq naeq-eu mae. Shiqshaq jir paw narluf-eu nargawr taef-aer maqngeur-eu, saflar paw narluf-eu iqbax-euq nargawr khawf aqyawf lavtaq naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqyawf-aq, yawsanr dawqtawvluf-eu khoertav Baoq jav-eu mae. Baoq khoer nae Kali-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-awr, mq khoertav mirkhanq-anr aqyawf-euq armar paw binuir-euq mae. Mq khoertav uvlanr-eu deuq pyeuf-eu uvlanr-eu deuq, sanqpaq sanqma deuq Baoq hawr-eu mirkhanq-anr haw-eu pyav-eu deuq dawqtawvluf khoertav Kali uvlanr-eu mae. Heuzir maqaer, aqkar karzir maqaer, kharbif taq-euq tsawrmyanr dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu tsawrmyanr-aq, aqyawf mae laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr dawqpae jiv ler-awr aernaeq-eu, Mq hawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu dawqtawvluf ngaq-anr bif jir laf-euq mae. Khoermirnae, mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf jawrgar irdoe-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq. Ngar nawmaf-anr dawq kharbif taq-euq yawqjeq navluf, aqyawfmaf narhaq-awr caw tae ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ngar mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur Aqda Miqyaer-anr zaqlanr deuq-eu gharduq guiqlanq shar-euq, nawqnae ngaq-anr kharbif naeqlaf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ngaq nae bibif nyani, ngaq-anr mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu khoertav nawr ngaq-anr baoq biflaf-eu mae. Nawr tiq ghaq taef-aer marmar ni Miqyaer mae laer siqnya-awr, nawqnae khaerghae lef-eu Yeqsur Kali-anr siqnya-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda-aq, yaqyo-anr gaq-eu mirnae, yaqyo-anr yawqjeq navluf anaeq jir taq-euq mae. Teubaqda nae yaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yaqyo-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Yaqyo Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq daef-eu jeq maqya nya-eu mirnae, Miqyaer nae khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq-eu uqmov jawr-awr, arsaq saq ngae daqghoeq siqbuir lanma-anr yaga anr-ir-eu mae. Miqyaer nae yawqjeq navluf Yeqsur-euq aqkuir paeqyar uqmov bijawr bijav-awr, Kalizaq armur-euq gharduq aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav uqduq bipyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, mqmaq maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer lafkhoer daef-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer mqmaq maqbyav zarzir daef-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq dawqpae maqtan cefler nya-eu yawshaef lafkhoer jawrluf-eu mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqmawr nya. Aerkhawf, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, aqdui-euq iqbax gharduq mirtsaq khoertav bi oe-awr bi kamr shirdan le-euq mae. Teumirnae, zaqyo Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq, zaqyo Yeqsur daef-eu lof-aer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-awr yadaef mae. Oeq jeq tiqjeq, yawqjeq navluf aqyawf-euq lafov yadaef yajawr-eu mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf aqyawf uvlanr-eu uqmov bijawr ni janrnya-eu, aqyawf-euq baoq khoer-anr ghoe-awr buf-ir caer-ir nya-eu aqdui-euq ghawrmawr heu-anr yawshaef khanqsaer bya-eu aqyawf-euq ghawrmawr-anr durler ni beqpar naeqlaf-euq mae. Teumirnae, nar-eu gawr-eu shaq-eu yanq-eu shir-eu jeq maqpar yadaq-aer, buq-ir law-ir jir-awr mqmaq maqbyav zarzir yadaef yajawr-eu mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr aerkeuv taq-euq jeq pyeuf mae. Aerkeuv taq-euq lof-aer mrbyan-euq deuq mae. Tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur lafyaq-anr kamq shir-euq arhuba nae aertaq-euq lof-aer, aryamq tsaqlar ngae daefle-awr kamq shir-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 53 yawnyir 8, yawhuiq 53 yawnyir 8 lafkhoer hawsher. Heu-aq, Yeqsur maqdaef le-euq yawkaq 70 khof ca ngae nae Irsaqyar nae aertaq-euq dawq Yeqsur daefle-awr yadaq-awr kamq shir ngae byanlar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae aercaev taq-euq mae. Heu-aq, aqdui tsawrhaqzaq byov-ir taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, byov-ir taq-euq tsawrhaq-anr Yeqsur bi kakhof le-eu gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf larni aertaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, byov-ir taq-euq yawr lof-aer dur-eu mae. Kakhof-eu jeq-anr maqmawr nyani, maqya nyani, saflar shir-eu jeq lafkhoer byov-ir taq-euq mae. Tiq ghaq tiq paw-aer ir byov jir taq-euq mae. Aerkhawf, aqdui-anr of-eu khaeq-eu khav-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr aqyawf-euq khoertav bafdav jir naeq-eu mae. Aqyawf khavdui dui-eu khaeq-eu jeq-anr yadaq-eu khawf, dawqghof maqdov ni daq-euq mae. Bi diq saef-eu laer canr taq-euq yawryaq hawr-eu caqhmr bi taeq geuf-eu laer ghae-eu yawr lof-aer, aqyawf dawqghof tiqpawf-iq maqdov-a. Aqyawf-anr nyaef-awr yarkhaq darnaeq-awr, tsawrhaq saeqduq-anr bisheuq ghae-euq mae. Aqyawf-euq guiqlanq khoernav ni doer khawf, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu-aq maqjawr-a. Aqdui-euq tsawrjeuq nae mr-euq iqbax-euq arpoeq, aqyawf yashir dan-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf tiqjeq-iq mrlaeq taq-euq maqjav. Jaqmyawf myawf-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq haw-aq. Khaqyeu tsawrhaq naeq-aer lmqbymr taf-awr, smrmuiq deuq naeq-aer tiqgar biduq panq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, aqyawf shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq-eu gharduq ngar nuima tsaq-euq ma. Aqyawf yashir-eu garkawv-aq, iqbax gharduq lawrdan naeq-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr aqyawf yamawr-awr, aqyawf zir baw zir ya taef-a. Aqyawf-euq lafkhoer ngaq nae noeqtaq-eu jeq byanlar taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 23, yawhuiq 2 yawnyir 23 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-aq, yawbae ngae nae aqyawf nae laeqhmq taq-eu lof-aer, Yeqsur-anr nawmaf-euq aqlaf lafkhoer anaeq-eu gharduq naf ngae nae noeqcaev ghaq taq-euq mae. Khoernar, iqbax mr-eu tsawrhaq deuq nae lafyaq khoertav bitaf-eu laer nawmaf aqyawf-anr saef-eu mae laer aer-eu mae. Heu-aq, arhuba nae Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, dawq khoerdawq byanlarni pyeuflar-euq mae. Smr jeq tiqjeq Kali yashaq yayanq-eu jeq mae. Khoernar, aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Kali-aq, saefgar yadaq-awr smq nan byanlar nar, Miqyaer nae parbi ghofdaef lar taef-a laer boftaq-euq mae. Boftaq-euq aertaq-euq lof-aer, Kali daefle-awr kamq tsir-awr ghofdaef lar ngae byanlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aertaq-euq garkawv aqyawfmaf-anr jamaeq-awr, Kali shir-awr bi ghofdaef lar-euq khoer maqpyeuf lar-aer maqghae nya-eu garkawv tiqkhmq mae laer maeqduq naeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr jamaeq naeq-eu Yeqsur heughaq Kali mae laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq lawrnaeq-eu jeq mae. Tsawrhaq-euq yaqyo mirtsaq khoertav oe-euq aqcawq nae bimr cu-eu laer noeq-awr oe-euq maqngeur-a. Aqyawf aqcawq-euq gharduq mrle-euq uqtaf, tsawrhaq ghawqmyani-anr kakhof-eu gharduq shirdan le-eu laer oe-awr, shirdan lawrdan naeq le-eu mae. Kali aqdui-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-eu shawqdui dui-eu lawr-eu jeq lof-aer, aqdui-euq gharduq aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu gar durni, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer daef ghae-awq. Aqyawf yaf le ngae-aer aqdui daef-eu maqkaq, shir-eu maqkaq, aqdui aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer yajawr ni aqyawf aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar nuikhanr shir-eu ngaq-euq yaqyo-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awr, aqyawf baqdanae tsawrhaq khoerdeuq-anr ngar iqbax pyaeqnaeq ma. Khoermirnae, ngar aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, baoq huiq-eu deuq-euq jawrduq-anr bijawr ma. Aqyawf-aq, khaqi-eu tsawrhaq deuq yadaq-eu yawdoer daq-awr, nuima keuv-eu lafkhoer shirdan-euq mae. Aqyawf-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax pi-awr, aqdui yabuq-ir ni mrdan naeqlaf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqyawf tiqpov parya daefni ngaq-euq ghawrmawr shirdan peuq-eu mirnae, Aqda ngaq-anr gaq-eu mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq ngaq-euq saflar-anr maqsaef dovgeuf nya-a. Ngaq nae nuima keuv-awr shirdan-eu jeq pyeuf-eu ma. Shirmawf-eu maqaer, daefmawf-eu maqaer, ngar naq-iq jav-eu ma. Ngar khoerlof-aer janr-eu gharduq ngaq Da nae dawq biftaq-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq Yeqsur nae aertaq-eu jeq mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Aqduimaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr leluf ma. Khoergar tsawrhaq-euq yaqyo-anr pirma-euq aqyuif deuq khawr-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq-euq aqlaf lafkhoer ngaq-anr aqcawq anaeq-awr, yashir ni yarkhaq dar taef-a. Khoernar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu aqcawq tsawrjeuq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr yaerbaw saerlu-aer bi aer nir gha-awr, yanqcav nae bijuif-awr lafyaq khoertav bi taqsaef taef-a. Aerkhawf, smq nan byanlar nar, Miqyaer ngaq-anr bi ghofdaef lar taef-a laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr mirtsaq heu-euq khoertav khanqtur ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf ngar jawrgar larni ngar janr ma laer aer-eu mae. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu khoer-aq, aqyawf aqjeq-euq gharduq shir-eu laer ghae-eu garkawv aermawf-eu mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 9, yawhuiq 21 yawnyir 9 lafkhoer hawsher, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr leluf-eu garpaer nuima cawv-awr, Miqyaer khawr-eu Morseq-anr iqbax taq-euq mirnae, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawrgar dofkhav-eu arlawr pyaeq ghae lef-awr, ghawqmyani bi tov saef-eu mae. Aqyawfmaf Morseq-anr tanqshar-awr, Morseq Miqyaer-anr shar ngaejawr, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Guiqshuir nae arlawr mawrkawr taev-awr darkawq katur-awr, khoergar ciqceuq-awr bi haw. Haw-eu tsawrhaq-anr arlawr maqtov-eu uqtaf, Tov-euq deuq taqler taef-a laer aernaeq-awr, khoergar khaw-eu deuq taqler-euq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 14, yawhuiq 3 yawnyir 14 lafkhoer hawsher. Morseq nae bawrtsanq-anr guiqshuir mawrkawr katur-awr, khoergar khaw-eu deuq taqler-eu lof-aer, iqnan Yeqsur Kali kamq shir-euq gar haw-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur-euq siq nae iqbax tsiqshawr naeqlaf-awr, nargawr taqler-eu mirnae, siqbuir lanma-anr maqya ir-aer, mqmaq maqbyav yarzir mq khoertav Miqyaer naeq-aer yajawr mae. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Irngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif.